إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа вайна хьехар деш схьадуьйцуш ву шен сийлахь долчу Къуръанан чохь сийлахь волчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Ийман диллина болчу нахана даиман хаа деза, шаьш юкъахь долчу хенахь, жамаӀат хуьлийла церан, я эскар хуьлийла церан, я муьлхха цхьа тоба хуьлийла церан, царна хаа деза. Нагахь санна шайна юкъахь цхьаъ цхьа къа деш валахьа, и къа бахьанехь массарна бала тӀебала там буй. Нагахь санна цхьаъ юкъахь къа деш валахь, и цо деш долу къа бахьанехьа массарна бала тӀебала там буй. Хуьлийла иза жима къа деш, хуьлийла иза доккха къа деш. Цундела Дала боху: «واتقوا», шу кхоьрийла цхьа вон дараха, аша и вон дича, нийса и динчунна кхаьчна Ӏийр доцуш долу. «واعلموا أن الله شديد العقاب», хаийла шуна иштта, АллахӀ баккъалла а вуй чӀогӀа таӀзар деш, чӀогӀа Ӏазаб луш. Кху аятанна масал далош ду тафсирехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и масал чӀогӀа боккха чулацам болуш бу. Масала боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нах бу хинкеман тӀехь. Цхьаберш лакхахь нисбелла, вуьйш лакхахь нисбелла. Лакхахь болчара шайн хи ма дезийта царна, лакха хьала а бовлуша, хи оьцу цара. Амма юханехьа лаха хьале охьа а буьйлуш берш барий до, лаха чу а буьйш, юха хьалабовлуш берш. Цара новкъарло йо иза лакхахь болчарна боху. Масала, тасалой хи тӀе Ӏанадо цо, тӀаккха белш туху, ког тасабо, иштта кхидӀа. ТӀаккха вукху лахахь болчара боху: «Тхуна шу кӀордийна, аша кхин хи эца хӀокху дӀасалелар дац шу». ТӀаккха вукхара боху: «Нагахь санна аша иштта хи ца эцийтахь, оха тӀаккха тхайн лахахь Ӏуьрг даьккхина хи оьцур ду-кх». ТӀаккха цуьнан хӀун хир ду боху. Нагахь санна и лакхахь болчара и лахахь болчаьрга Ӏуьрг даккхийтахь, хӀун хир ду? И хинкеман церан хи чу хуур ду. ТӀаккха хӀун хир ду? Ша берриге хӀаллакьхир бу. Амма эцу лакхахь болчара цу лахахь болчаьрга и Ӏуьрг ца даккхийтахь, уьш совцабахь, тӀаккха уьш ша берриге кӀелхьарбевр бу. Амма юха тӀаккха цигахь хӀун ду? Лакхахь болчара лахахь болчаьрга Ӏуьрг ма даккхийта, эцу лакхахь болчара и лахахь берш охьа ма теӀабе. Цаьрга, масала, шаьш санна, шайна санна хи эший хаьа. Цо хӀун гойту тӀаккха? Цхьаьний и тоба елахь, жима хуьлийла иза, ши стаг бен хуьлийла иза, я нана доккху эскар хуьлийла иза, я гӀеххьа жамаӀат тоба хуьлийла иза, башхо яц. ХӀоранна хаа деза, эцу тобанна юкъахьа нагахь санна цхьаъ валахьа, дан ца дезарг деш, Дала магийна доцуш долу хӀума, и стаг бахьана я царна толам ца хила там бу, уьш юьхьӀаьржа хила там бу, царна я муьлхха цхьа гӀо тӀеда там бу, уьш эша а там бу. И шадерриге а хӀунда хуьлуш ду? Царна юкъахь цхьа стаг волу дела. Цундела деана кхин цхьа хьадис, доӀа дича цара массара а, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахьа, царна доӀан жоп луш ца хилла, догӀа даийта аьлла. ХӀунда ца хилла, шуна юкъахь цхьаъ ву къилахь, и стаг саццалц. ТӀаккха мила ву хьо дӀавала юкъара, хьо бахьана тхуна доӀан жоп ца ло аьлча, и дӀа ца ваьлла. Амма юха шолгӀачу хенахь юха доӀа дича, тӀаккха царна доӀан жоп делла, догӀа деана. Цигахь хӀун дара аьлча, эцу стага тоба дина хилла. Цо и тоба даллалц царна догӀа догӀуш ца хилла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цхьа стаг бахьанехьа толам ца хила йиш йолуш ду. Цундела хӀокху аято чӀогӀа боху: «ХӀай ийман диллина нах, واتقوا فتنة», шу кхоьрийла питанах, аьлча Ӏазабах, тӀейогӀур йолчу юьхьӀаьржонах, эшамах шу кхоьрийла, хӀора кхоьрийла шу, хьо, шу хӀора кхоьрийла, стаг, зуда, жима, воккха. Нагахь цхьа хӀума дан, ша магийна доцуш долу цхьа къа дан. И аша дича, «لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة». И хӀума дичунна хила ца Ӏаш Ӏазаб шайна тӀедарах. И хӀума динчун диъна ца Ӏаш, цхьа а гуьнахь бехк воцуш волу стагана тӀе Ӏазаб да там бу. Кхузахь диъна масийтта хьадис ду, царах кхоъ даӀиф ду, цхьаъ сахьихь ду. Амма церан хьадисаш хӀун боху аьлча, чулацам хӀун бу? Нагахь санна цхьамма къа латтахь, я цхьана жамаӀато, йоккхачу тобанна юкъахь, я цхьамма стага тобанна юкъахь къа латтахь, Царна массарна а Ӏазап тӀедогӀу боху. Ткъа бехк бацахь а и, вукхарна бехк бацахь а и. Амма бехк боцуш берш декъала хир бу, бехк берш дакъаза бевр бу. Амма Ӏазаба эцу стага и дар бахьана долуш массарна а хила там бу. Цу кепара АллахӀ Дала омра деш ду вайна, хӀора вайх кхерар, ша магийна доцуш долу хӀума дарах, хӀунда аьлча и хӀума эцу стага дича, Ӏазаб массарна а хила там болун дела. Ибн Касиро боху, Дела реза хуьлийла цунна: «يحذر تعالى عباده المؤمنين فتنة». АллахӀ Дала боху вайна омра деш, вай лардеш питанах. أي اختبارا ومحنة يعم بها المسيء وغيره. Аьлча нагахь санна цхьамма цхьа вон хӀума дича, иза и стаг бахьана массарна а Ӏазаб хила там болуш хӀума ду иза. لا يخص بها أهل المعاصي. И нис и динарг бен, цунна бен Ӏазаб ца хуьлуш, иштта доцуш хӀума ду иза боху. Аьлча, и къа динчунна а, цхьа а бехк-гуьнахь воцучунна а, царна массарна а цхьатерра таӀзар хир ду дуьнен чохь. Амма бехк боцуш берш эхартийнахь декъала хир бу, амма бехк хилларш а, уьш а дакъаза бевр бу. И хӀунда ду аьлча, тӀаккха цо хӀун гойту? Ийман диллина болу нах хьовса беза, вовшийн юкъахь къинош дерг мила ву, бохург ду хьуна гуш валахь и стаг. ХӀара цара лортӀахь ваьлла, лортӀахь воцуш хьуна гуш, тӀаьхьа идда бохург дац иза. Дала: «ولا تجسسوا», бо, вовшийн тӀаьхьа ма идийла шу, доцчо хӀун леладо, хӀокхо хӀун дуьйцу, тӀаьхьа ма ида. Амма хьуна гуш ву и стаг, боьха бага йолуш ву хӀара, масала, нахаца лелаш ву хӀара, хӀумаш лачкъош ву хӀара. Иштта кхидӀа муьлхха магийна доцуш долу хӀума леладеш ву-кх и стаг, вайна хууш ду-кх иштта лелош вуй. И стаг сацаве, и шен юкъара я дӀа а ваккха, цунна догӀуш долу таӀзар де. Нагахь санна и шиъ Ӏад вуьтий, шайна и вуй хууш бохург ду иза. ТӀаккха шуна массарна а Ӏазаб хир ду, цо лелош дерг шу лелош дацахь, хӀунда шайга сацо йиш йолуш ша и ши стаг ца сацийна дела. Амма шуна и ву-вац ца хууш делахь, тӀаккха шуна и догӀур дац, амма шуна вуй хууш хилча, тӀаккха догӀуш ду иза. Валлаху аӀлам. Цундела нагахь санна шайна юкъахь цхьаъ валахь, цо лелош къинош ду, цо и лелош дуй шуна хууш ду. И стаг сацавойла аша. Эцу наха цу хӀордкеманна Ӏуьрг доккхуш верг сацо везарх терра сацавойла аша иза. ХӀунда аьлча сацавахь, и стаг хӀордан кеманна Ӏуьрг даккхахь, и хин кема хин бухур ду шуна, цунна чохь ша верг а, бехк берг а воцург, иштта шу бухур ду шуна, аьлча Ӏазабан. Цундела и тайпа нах шайна юкъахь буй, уьш совцабойла аша, царна догӀу таӀзар дӀалойла аша. Нагахь санна шайна юкъахь цхьаъ валахь, Дала магийна доцуш долу хӀума деш, иза сиха вадийна, я къеда валахь, я имам валахь, я изий вацахь, шайна юкъахь, шайна хуучунца цунна таӀзар де, делахь цхьаьллиг цхьана кепара хӀуъа дичи, и толур воцуш, цунна дарба хир доцуш делахь, шайна юкъара лоллийла аша. И стаг бахьанехь шайна Ӏазаб ца хилийтархьама. Иштта цу хьокъехь боху Ибн Ӏаббаса, элчан шичо, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхума, хӀокху аятах лаьцна: «أمر الله المؤمنين ألا يقروا المنكر بين ظهرانيهم فيعمهم الله بالعذاب». Къера ма хуьлийла боху ийман диллина болу нах, шайна юкъахь цхьаъ валахь къа лелош, цо къа леладарна, аьлча и сацавойла цара. Цунна догӀуш долу шарӀехь таӀзар дойла цара, шарӀан дӀа а велла иза. Къеда валахь, имам валахь, цуьнга дӀа а велла, цуьнга сацавойтийла догӀуш долу таӀзар далийтина аша, тӀаккха Ӏазаб хир дац шуна. Изий цхьа а ван бацахь, цунна таӀзар дан ца лахь, шайна юкъара дӀа мукъанена воккхийла аша. ДӀа ца воккхий аша, шуна массарна а зе хир ду шуна. Цуьнах массарах хьожа кхетар ю шуна, и бахьанехь шуна аша лелочух, шу и санна хӀума леладеш дацахь, беркат хир дац шуна. Цундела хӀокху аятана тӀе а тевжина, шайна юкъахь цхьаъ валахь, галваьлла лелаш, цунна догӀуш долу таӀзар де, и сацаве. Изий дан ца лой, и стаг юкъара дӀаваккха. Иштта и ван волуш аша Ӏад вуьтий, аша лелочух беркат хир дац шуна, Дала юьхьӀаьржа хӀиттор ду шу. И боху хӀокху аято. Цу кепара: «واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة». Шу кхоьрийра, хӀай нах, шаьш муьлхха цхьа къа дарах, и къа дича, шайна юкъахь, и къа динчунна хила ца Ӏаш, Ӏазаб хир долчу хӀуманах. «واعلموا», шуна хаийла, أن الله شديد العقاب, АллахӀ баккъал вуй чӀогӀа Ӏазаб луш. Аьлча, эс шайна юкъахь и тайпа стаг бен-баш а йоцуш, терго а ца еш, цо шена луъург лела а деш, эш цуьнгара шарӀехь жоп ца доьхуш, Ӏад вуьтий и шайна юкъахь? Дика стаг вай, товш кӀант вай, тӀаккха дуккха а цхьа диканаш диний цо, чӀогӀа тӀамло хиллий, тӀаккха чӀогӀа гӀо дина вай, бохуш, цуьнан цхьа дика хӀумаш а дуьйцуш, хӀинца цо лелош дерг иштта дӀакъовла гӀертий шу? Ша дерриге а юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шу. И мел дика стаг хиллехь, шена дика стаг хилла. Цо мел чӀогӀа гӀо дина хиллехь, шена гӀо дина хилла. И мел чӀогӀа кхоссайолуьйтуш хиллехь, мел чӀогӀа муджахӀид тӀамхо и хиллехь, и шена хилла, аьлча шена ялсамани йоккхуш ву иза. И цӀа мацах дика а, чӀогӀа а, онда а цо гӀо дина хиларх, цунна хӀара хӀумаш леладан маго йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьаьнхьа яздина дац, ахь хуьлийла хӀара ша долу дуьнен тӀехь шарӀ дӀахӀоттийна. Хьо бахьанехь ша волу бусалба стаг кӀелхьарваьлла хуьлийла. Хьо бахьанехь ша волу бусалба стаг вуьзина хуьлийла. Хьо бахьанехь ша волу бусалба стагана тӀедоьхна хуьлийла. Хьан цхьаллиг цхьа бакъо яц АллахӀан Ӏеса хила. Амма нагахь санна АллахӀан Ӏеса хилли, хӀара ша долу дуьне ахь кӀелхьардаьккхинехь, хьуна таӀзар лойла, хьуна догӀу дӀа а кхачадойла, хьо къедина тӀе дӀа а вуьгийла хьоьца болчара. Нагахь санна иштта ца хуьлий иза, хьо бахьанехь хилла долу ша долу беркат юханехь дӀадер ду, аьлча и стаг бахьанехь хилла долу. Цундела милла валахь а шайна юкъахь гӀалат ваьлли и стаг, иза аша тӀе озавойла шарӀан. Ца озавой аша, бала боцуш Ӏад Ӏай, эхь хетий, я дика стаг ву аьлла, я цхьа кхин диканаш дара цунах аьлла, ша верриге юьхьӀаьржа хӀуттур ву шу, боху Дала, Ӏазаб луш, Ӏазаб луш ша. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت. نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.